The Constitution Solution 125 Amendment Bill no add khaiwi 2019 bisio Rajya Sabha o bill pass khlaijakmani. Abono twiwi o hasteni bubagra Tiprasarokni jwngjal tei sakni tongthaino ha sekjagwi tongmano nugwi tongmanjakliya chobao ongkhormani. Salbrwi ogo mai kwrwi, ogo twi kwrwi khlaiwi Tiprasarokno o hani bwsarokno phiyokna bagwi choba khlaimani. Paithago 2 tarik March 2024 o laibuma swikha ha bubagra. Abono twino khatung khaja khlaiwi baji tei kham bai lahar himboto khlaikha belai tongthothok khlaiwi. 26 Asrabari constituency bai khopjak Champahawar Chomni o obohaino manjakha Khowai district political borom gwnang Dipsing Debbarma tei block ni vice chairman borom gwnang Subal Singh Debbarma. Naitongdi paithak jora toya kwrwi chini. Himlaina nangkha. Puila hambai, chini chwng tini, chini 26 Asrabari constituency ni wngwi, chini West Champasora o, chwng kaisa himbotok khai, chwng tongthokma mwsalaikha. Tamoni bagwi hinmale chwng saimano, chini Tiprasa eba chini bukung bararok, chwng chini manthai sukthai maya, chwng kwbangma tamni dukho birman chwng twi chini bororok twi ma nwngya, ma chaya, ma poriya, abo hairok chwng wng tongma jora, chwng 70 bosorni pore, chwng nukha swkango thanaio, chini ekmatro TMB ni ekoto tinta seat mankha, ai pore chwng tini manthai sukthai chini Tiprasa chwng kunu maya. Kintu jar phole chwng tini, chini Tipra Motha eba chini bubagrani bisingtwi, chini bubagra chai tongma bisingtwi, chini bubagra tini mai chaya nwngya khai, fight khaiwi, chini logi chini Tiprasa bo chwng thansa khai mani bisingtwi, chwng tini chini manthai sukthai mankha. Chini manthai sukthai chwng jemon nomni, chini land power, economic power, political power, language, abo hairok chwng mankha kwbangma tongo teibo, chwng abo joto saliya. Aboni bagwi chwng tini chini bwkha chwng tongthokma chwng tini lama o himbotok khlai laikha. Aboni bagwi chwng tini jotono chini lukurokno tei chini bubagrano chwng paiphlaiya hambai ribo kulpaiya. Aboni bisingo chini lukurokno bo chwng hambai rio. Hambai. Tini bobo thaio mohai khe je tongthok laikha na? Chini Tripura hao kwbangma thai joto jaga no kunu jaga bad kwrwi. Tamo pahar, tamo bolong, tamo nok, chwng joto jaga no chini Tiprasarok, chini bir jopha Tiprasarok chwng tini obo hai khe tongthoklai tongo. Chwng sudu chini oro simi ya. Phiyaba kaisa swngmung phaio, Tiprasarok aswk satokjagwi, tektok khlaijagwi, nijini manthaino maya wngwi niji hano sekjagwi, obo hai wngwi tongmani jorao, tini hai jora Tiprasarokni kaisa solution manmani bisingtwi, bobo hai bwkharok phaina hai, bobo hai proud feel khlai? Proud feel to chwng ta proud feel khaiyani, proud ya. Chwng chini bwkha khakchangmani tongthokma chwng mankha. Tamo hwnba ang thaichungno saipaikha, chini bororok chwng ma chaya, ma poriya, chwng kwrwi borok ba chwng nugwi tongo, chwng chini sinari chini basa pondo chwng ma maya. Abo pondo chwng tini sana nango, aboni bagwi chwng tini khakchangmani se mano chwng proud ni kunu kok ya. Kwbangmano chini kha dukho tong tongmani bisingtwi chwng tini o kisa mama bisingo chwng chini kha bwswk khe tongthoka, bwswk khe abo chwng sai tongmaya. Nani sinimung khe? Ani sinimung khe ang Khowai political district ni working president Dipsing Debbarma. Ang bono hambai ma janago. Tini norok social media khaiwi hwnwi chini Tiprasani kok rokno, sara Tripura rajyoni kok rokno, sara Bharat borsho o bibhinno thaio pirwi tongmani berai belai no hambai norokno. Kok khai mo se naidi chini Maharaj 28 tarik February theke bo Tiprasani permanent solution kiba sangbidhanik raida, sangbidhanik raidano twiwi je chini Tiprasani manthai abono je manya sak ang chaiwi tongnai India government bai Tripura government borok jodi chini Tiprasani manthai riya hinkai ang chaiwi thwinai hinwi bo protigya khaiwi tini hatai kotoro 28 tarikni din theke bo chaya nwngya amoron onoson khainani hinwi achukmani. Thik 1 ghontani moddhe Ghonta kaisani bisingo chini India government, orthat Home Minister ni torof theke kaisa bono phoning call phaikha. Call khaimani pore hinkha de hinkhai Maharaj Delhi o ma thangkha. Delhi o thangya koni chwng tamo nukha, ekdin ni pore ba dui din ni pore chwng tamo nukha, kintu chwng kaham no ma hinkhe India government no bo tamo hinkha de hinkhai chini manthai, Tiprasani manthai no tini ri kwlangmani darai. Tini 2 tarik March, chwng tini o 28 tarik theke 2 tarik March jora chwng hatai kotor no chaya nungya khai tonglai tongo, thuya chaya khai tonglai tongo. Aboni darai chwng tini prai 12ta rokni moddhe no chwng kaisa khobor kaham mankhai, chini Tiprasani manthai already tini India government bai signature khailaikha chini Maharaj. Hey, chini Maharaj signature khaiya konwi chwng chini Tiprasani manthai mankha. Tamo tamo manthai mankha, bibhinno borok proshno khaio. Aro o chwng chini main hinkha de hinkhai chini o hano, ADC area ni chini o hano chwng ADC government abono painani, phalnani ba registration khainani aboni odhikar chwng mankha. Aboni pore chwng tamo mankha, o ADC area o direct fund phainai, rang phainai direct. Aboni bagwi chwng abo dirgho dini andolon, abono chwng tini mankha. Roman script no chwng chini jara chhatro songothon theke arombo khai jara ancholik khainai rok dirgho dini 40-45 bosor dhoriya andolon khai tongmani, tini abono chwng Roman script bai swinani bagwi mankha. Aboni bagwi, aboni pore bo chini teibo chini sangbidhanik jeta manthai, mane jemon romdi chwng joto borokno ration ni mairum manani odhikar tongo, abo chwng mano. Nok manani kaisa ain tongo, aboni onusare chwng de mano. Aboni hino chwng sangbidhanik, songbidhano jeta tongmani aboni manthaino chwng tini mankha, samoni bagwi mankha hinkhai chini Maharaj ni darai, chini Maharaj Pradyot Bikram Kishore Debbarma ni darai chwng tini mankha. O chwng bono chwng chini jara Tiprasa rok ba chini 19 dopha jati gosti rok chwng kunu dino bono pongnani kok ya. Chwng abo chini mwtai se, chwng bono chwng borok hiya, chwng bono mwtai hinwi se mani lai. Chwng jokhon te tini a kokno chwng khobor makhaino tini kapnai kapkha, mwnwikhai mwnwikha, tamo wnglaikha kunu saimaliya, onek borok baksa lengwi thamai. Abo hai kha, ang niji mokolni muktwi narwkmani. Tini aboni darai chini Tiprasa rok, chini, chwng jodi chini Kokborok bhasano chwng sanna thantani bo, chwng police rok bai bujakkha, tokjakkha, chwng onek kisu wngkha. Chwng aborokno chwng tini aborok chwng manmani darai Maharaj no chwng paiphiliya hambai janogo. Ebong jara chini Tipra Mothani netri chori tongnai rokno chwng paiphiliya paiphiliya hambai janogo. Ebong chini Tiprasa rok dirgo ayu wng tongsinai, chini Tiprasa rok jeta 70-72 bosor dhoriya jeta satokjakmani abo chwng tini 2 tarik March 2024 o chwng tini abono chwng chini sangbidhanik odhikar mankha. Aboni darai chwng belaino paiphiliya hambai janogwino ani kok kisa samung. Daini sinimung. Ani sinimung hinkha de hinkha ang Sadhu Asrambari ni block ni vice president Supal Singh Debbarma.